Tuav tes ho mus kiag ho. Npaj siab mus saib na. Ub, haib tiag tiag na. Hnub no ua nqaij noj na. No hlawv tau muab coj los kuam tau li no, nqaij mas dawb paug. Yim tiag tiag, ua tau ntxim qab tshaj plaws li na. Tiag tiag li. Peb ua thaj xab mais mus no lawm, dej twb tsis laib ces thiab lauj. Dej twb tsis laib ces thiab na, tso luaj lawm thiab xwb na. Muaj kaum dej los ywg qhav tiag, qhav tiag tiag. Kuam daj daj pas tas tag ces coj nej los saib lawv txhoov nqaij zom zaws li no na. Sawv daws nyob deb nyob ze tuaj koom peb na, tuaj nrog peb noj nqaij na. Peb yuav ua nqaij nyoos. Qhov no nqaij nyoos ob tug no tseem xuas tas zog. Nqaij nyoos, nqaij nyoos na qhov no. Ib tug haus ces ib tug tsis haus lawm. Yuav lam tau na. Ib hmo 20 lawm. Pias tshaj ho, yog muaj sij los peb yuav tshaj nej lawm. Heev kawg na, cov no tham hais txog lub heev uas rau poj niam mas heev tiag tiag, khav yeej hais tias. Pw kiag ces tiaj tsib na yom. Koj nyob chim tshab los tshab tom tej ces tsib thiab, ces 10. Ces ib chim laj qab tsib thiab na, ces ib chim tshab los tshab los tsib 20 na. Yeej tsis qhaib hmo li kuv los yog 20 20, leej twg tsis haj ces txhob los kuv nyob. Nej laij na, thwb no lawv heev npaum li no na. Thwb no mas lawv hais tsib no mas yog tsib txhais tes no, lawv hnav tias tsib tug ntiv tes xwb os. Lawv tsis hais yog tsib zaug. Sim ib tug zuj zus lauj, ntiv tes tus no ua ntej, tus no mas lawv kab lauj. Sim tsib saib los sim txhua ces tab lam mam sim os. Ces sim txhua yam loj li ces ib hmos sim tsib zaug npaj os. Poj niam muab koj xyuas ces koj ces aub ncaus si tej kab. Koj hais tias ntiv tes txhua kab los cav ib yam koj sim pais haus ib yam thiab ne. Koj sim, sim yog koj mam ces luag hais kom nrov npeeg ho yus niag nim no tsuag lwj xwb ces.